Kardom, pini birta pangjang along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini birta pangjang arju-ik tha. Kedamtang Jakhong niphai 27 arni Mohon Terang pen birta amei kepha ahut Sangpi Milmori Teronpi aphan Longki Rongpi si katpon rapjui pu kahonthe pon ateng pen pini banghini aphan ta nepsi Diphu Police Station along pontanglo. Diphu Police Station along Sangpi Milmori Teronpi lapen Longki Rongpi aphan kepon ahut Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Violet Beypi pen pherangke atum aphan kapachini pon ateng ke inut tharmar Longki Rongpi lapen Sangpimar Milmori Teronpi atum katjui pen chiklo ejon angbong kiri pen pini Diphu along neplonglo. Non Diphu Police Station alongsi dolo pusi pachini pon. Nang July achiklo, tarik ke bang aning avedetlo, lasi inut sarmar pen sarpimar kachekarap, arloso abang ke Milmori Teronpi pulo, lapen pinso abang ke Longki Rongpi. Alanglitum aphan, alang Milmori Teronpi abang ke alangli abang ke inut army along kam keklemdun abang, hem asorlo, si ingbo chok, latum sarmar sarpimar ateng lo, latum chekarap chok, laso apot a-news abang ke kedamtang July chiklo si pulo, sami la-an arni lapen chiklo abang ke ribom ribom sami longledetlo. Lapen alangtum ke chekarap adim an sami netum information abang elong sami unit abang longledetlo. Batai batai sami Guwahati an abang po chingki nang sami a-family atum aphan ke nangthanbom nang-call bomlo. Lapen ako vangvedet, lapen ako nang-call thupo vangpo chingki nangpo, lason loksi latum mane kapamanghu asai si a-family atum aphan sami, lapen achor atum aphan sami pamanghu bomlo. Ta pini lethot abang ke latum 28 hala train ticket netum kelong ateng pute 28 arni si alangtum dak Guwahati pen Diphu an ke nangkele. Si 28 pen la pini arni tok abang ke latum Diphu si dolo. Lapen la sakuri ingthanpon lahei akam kacheklem, lahai cheklem bom ahutsi dak la ba DIG office along mane lahai akam nangcheklem aphansi kevang. Amatsi hala ahem asor juntu Milmori hala arloso hem asor abang ke information abang ke pilo, mane ladak lason lason amonit vang, kaline kalangne pu. Laso information kepi pen amatsi alanglitum chedamlo, chedam pen amatsi amonit abang ke poriloklo, Longki Rongpi penaklo. Amatsi theklonglo, alangtum neplo, neplo, public alongsi neplo lake. Dak Diphu town along amatsi neplo. Dak la overbridge la post office chingden alongsi kenep longlo. Lasi police atum la dak law and order atum sami alanglitum aphan cherap alongsi kadokave pen pini abang ke thana abang vanlonglo, lapen alangtum nini nithom ni angbong ke Matipung, Matipung alongsi latum elong hem si dolo. Family ason hem alongsi dolo. Si arloso aphan sami apinso aphan kenep loge loge si, arloso aphan sami ennamdet si, non Diphu thana an vanlo, lapen non alangphan statement pen mukha lapen medical test lahai mukha non kori bomlo. Lasi nelitum puji abang ke kelongledet pu kalilo, kangbo chok pen kiri atum aphan sami longlo, lapen non alangtum aphan sami law and order ahin pen sami ingsaipo, lapen itum so-arlo asong ahin pen sami aron ateng pen ingsaiponpo, lapen a-family, Teron hem pen Terang hem a-family lapen hadak rong gaonbura sami la kadokave chingvai sar pensi ajat a-decision sami non abang ke chingvaiponpo pusi nelitum nanglitum a-channel pen Karbi Anglong arat aphan sami pachinipon. Lasi mo non aphi lason sarmar sarpimar kachekat bom lapen kangbo bom, lason non non bom homoisa dopik, lahai homoisa kachepavirji ke lake emethang angbong si ajakong do. Komane nangrapji mene, komane lason mene hala abang kali. Lasi laso apor lapen laso homoisa kaheno abang ke pavir nangji Karbi Anglong arat sitame kacharlidun pu abang kali. Henodak pu abang kamathasi laso asai abang pavir nangji pusi nelitum abang ke Karbi Anglong si laso asai abang pavir nangji pusi nelitum abang ke Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abang ke nanglitum aphan media through pen than pachiniponlo. Latum konat ansi kekat rap pulo? Nelitum non details alangtum lam en bom abang ke Nepal si dolo, Nepal along pensi latum Guwahati, Guwahati pensi non Diphu lo. La-an adin ke alangtum hadak si mane okarjang risomar asonsi alanglitum mane pusi ning arong chipi pensi, non ke upai ave, kecho mo avelo ne, tangka avelo ne, non abang ke Diphu Karbi Anglong chelelo, daksi neppon longlo. Tangte hala apinan barim abang ke alangphan en thekthelo pu, mate en thuthelo pusi pulo, tangte laso aputhak pon nanglitum ahin pen pilo puji? Apinan ke muhet sitame dak law and order atum akethe atum along sitame chethan chingkiponlo. Konat ne kedam pen jongsi dodamkok asonte ne, chiklo jon akam le ningkan isi ningkan thom le dodam ta neli accept ji. Same non ke bang along kedunjui aphi si ke accept ji pu abang ke, labang ke alangli kali kadokave pinso atum ta ba sopinso atum ta labang accept un-edetji ma pusi neli mathadam. Athema, osomar dokro, osomar bikrai pensi pu asonte osomar mahang pen che-accept det ta thek di. Same non osomar ta alangtum avelang. Lapen apinan aphan dongplot lapen langplot si alanglitum alangli abang ke anu kaprek alongsi kachokat dun. Lapen hala Longki Rongpi pu abang ta bang ahem arit kephri. Bang apinan dokok chini lor si bang ahem arit kephri penak. Lasi labang ke laso along abang ke hala apinan binong abang ke accept un-e pusi alangli pen ke nelitum pen ta nangthanlo lapen law and order ahin pen same alangli ke chepachini ponlo. Lapen arloso abang same kopi tong statement kipi ne hala abang nelitum non ko chingki pon longlelang. Medical aphan si alangtum ponro. Case abang registered pu ma mate? Case abang ke already registered lo labang ke. Pini birta pangjang abang ke lapu-ansi kangton-iklo.